Halo sahabat kreatif, jumpa lagi di channel saya Benijo. Sekarang saya akan mereview apa yang setelah saya buat, yaitu pembuatan tabel saw dari bahan-bahan bekas seperti dinamo, bekas mesin cuci yang tidak terpakai lagi. Saya akan jadikan tabel saw, yaitu alat untuk pemotong kayu atau terbuat, teman-teman. Ya, inilah penampakannya. Ya. Sangat simpel, teman-teman, tapi manfaatnya banyak karena ini terbuat dari bahan bekas, biayanya tidak terlalu besar. Untuk selanjutnya, mari simak video saya proses pembuatannya. Tapi jangan lupa subscribe, like, serta komen di bawah. Jangan lupa subscribe ya, karena subscribe itu gratis loh. Like dan serta komen di bawah. Selamat menonton.